Operazione Dermask Missione Battle Royale Saccheggia Potenzia T Sopravvivi Beta Ora mi dite chi è l'infame che ha cambiato skin Vai ditemelo Oh, questa qui la vinciamo Marco Ma sai? Gli mangio la mamma Comunque se prendiamo le torri radi abbiamo vinto, lo sai vero? Perché? No, sono due Vabbè, una terra No, esci Sono 77 Va, qua, qua Sei fermo Ok Bocelli Ora andammi, io non vedo Ma va, rebutta me Che è più forte secondo te? Non è una porta La sinistra è una porta utile Gli hai rotto la corazza Gli hai rotto il culo, gli hai rotto il culo oltre la corazza Ma questo è un coglione Mi sto plisciando a dosso Attento prima, poi Che ha detto? Quello ragazzi Cosa che hai detto? Voglio più convinti No, hai laggato? Non è che ci vuoi più convinti, hai laggato No, poi non la vinceremo Ah, è difficile Pazzo Uh, guarda come è sbucato Ghost Dai, ti sei vomitato in gola Sì, signor Capitano No, non la vinceremo No, non la vinceremo No, non la vinceremo Ma che? Ma che? Stenasa, stenasa Ti prendi Ti prendi Amici Che inizio di merda No, non la vinceremo No, non la vinceremo No, ma che non vinceremo Oddio Si è sparato in testa Ma questo è un coglione Dai, ti hai tato biaci Ti hai tato biaci I'm back Ma se tu fai arrenditi Senti tipo Si spara in testa Ah, mi fa la testa Ce la faccio Ah, ah, sto per svenire Ah, fatti colorare Fatti colorare Ho il bombardamento Ti fai colorare, devi scegliere Coloramento Ecco Che cosa è successo? Ah, è un coglione, signor Monster Porca troia Porca troia Sono io l'imbecille BASTIA Da dove li trovi tutti questi esplosivi? BASTIA Vabbè, già che ci siamo Ma lei è un coglione Lei è un coglione Oh, figlio di puttana Eh, l'arma lentissima Però, beh, vedi l'arma lentissima Bravo Ma va, fa un gulag Sali sopra Alla napoletana Sali sopra davanti Vai Abbandonalo, vai Abbandonalo, vai Vai, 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 vai Stupiti più abbandonati Aspettami Aspettami No No, sparenno Sparenno Siete dei coglioni Ve l'avevo pure detto Non è come sembra Non è come sembra Vi prego, vi prego Occhio Sì, ma quanto è alto Sto piano Quanti palazzi ha Non sono fatto tutte le scale Per niente No, c'è l'ascensore Comunque Come c'è l'ascensore Aggressivo No, aggressivo Tattico Però Si mette a correre Si è messo a correre Eh, uno appena tornato dal gulag Oh, stupido Eh, c'è il cecco C'è il cecco C'è il cecco Non sparare, ti prego Ti prego, uccidilo Dai, ce l'ho sottotiro Sparagli Affanculo, Marco A terra Eh, io ho tolto lo scudo Guarda che arriva l'altro A terra Sì, che io ho tirato una cecchina La del trenti domani L'uccido Ah, ok Allora, è tutta un'altra storia Comunque non è il cecchino di Fortnite Master Comunque, eh Quindi, calmo Calmissimo, tipo Ecco, non possiamo uscire Ecco, non possiamo uscire Ho un piano C4 Io fare così Io dall'altro, tu dall'altro A terra Oh, tre kill Oh, oh Oh, schifoso cane Schifoso cane, Marco, violentalo Bravo Ok Ho bisogno dei colpi Eh, sì, ho bisogno di... Tornare in vita Ful così, giusto? Muoio Nooo Ma dai, ero un talebano questo Ma vabbè, adesso te lo dicevo Morivi lo stesso Non è vero Eh, non è vero Mi lasciavi Facevi un no-skip col cecco Che cazzo è che io prendo il cecco? Io ho tirato un po' Ma va va Ma un po' Ma un po' Shame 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 Siamo nel gulag Siamo nel gulag Allora, Marco No, mi fai confondere Ok Io tiro le pietre Io tiro le pietre Ce l'hai dietro? Mi hai fatto? Non è, dai Non l'ho detto niente Non l'ho detto niente Con le pietre Stai conquistando, no? Sì Prova a tirar su Ma la domanda è Chi tirerà su per primo? Seguirai il cuore o l'istinto? C'è, cassa leggendaria Me la devi ola Ahà Basta Che culo Dai, il fall C'hai il fall Che fa? Non lo prendi il fall? Che fallo? Non lo fallo, il fallo No, ti prego Rebutta Fa culo ste nasa Eh, ma l'amicizia No, no Voglio il fall Voglio, no E ora l'unica è non morire Ecco, sento gli spari Ecco, già sento spari Dov'è che hai preso il fall? Eeeh F*** Eeeh Parami il culo Inizia a sparare a caso Totalmente a caso Ok C'è, io starei qua sotto, però PORCATRAIA Eh, vabbè Vabbè Ok No, l'avevi scassata Dai, che cazzo Vabbè Vabbè Vabbè